Аиԥылара аартуа Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит, иаарласны Аԥсны имҩаԥысран иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Думахь адепутатцәа ралхрақәа ақыҭа ауааԥсыра активла рхы рыладырхәыр шакәу. Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы змоу зегьы алшара рзаԥҵатәуп алхратә ҭыԥ ахь инеины рыбжьы рҭирц, иҳәеит Хьрыԥс Џьапуа. Аурыс гражданство змоу, атәылауаҩра змоу, абарҭқәа рызегьы ҳауаажәлар иахьынӡалшо, чмазаҩыки, нас арахь изымаауеи рыда, нас Аԥсны аҩныҵҟа иҟам рыда, егьырҭ зегьы алхрақәа рҽаладырхәыроуп. Алхрақәа ҟалоит аурыс школ аҿы, абра ақыҭа хадацәа, абра итәоу зегьы, 50-ҩык ауаа иреиҵамкәа, шәызегьы автобусқәа шәымоуп, ақыҭа автобусқәа, автобус змақәам шәыҟазаргьы, аиҿкаашьа иахьа иацы ижәымбеит. Анаҩс ииасын аизара азҵаара хадахьы. Очамчыра араион аҿы иҟоуп 27 қыҭа, урҭ рҿы инхоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа ауааԥсыра. Зынгьы-ԥхынгьы инырхуа афымцазы аԥара ашәара рцәыуадаҩуп, иҟоуп шықәсыла ауал зқәугьы. Ари азҵаара аӡбараҿы зегьы ҳаидгылароуп, иҳәеит Хьрыԥс Џьапуа. Амшын Еиқәа афымцамч Очамчыратәи аҟәша аиҳабы Беслан Аҳәба иқәгылараҿы дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсазы араион ауааԥсыра афымца лашарада иаанымхарц азы имҩаԥыргахьоу аусурақәа ртәы. Алашара аиуразы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп, убри аан ауааԥсыра аԥара ашәара рцәыуадаҩуп. Ари азҵаара аныӡбамха аҭагылазаашьа уадаҩхоит, иҳәеит Аҳәба. Арҽеира ҳаҿуп иахьынӡаҳалшо, ариашара ҳаҿуп, уахык қыҭак аҿы асвет имамкәа аӡәы днымхаӡац, асабша мҽыша ҳәа акы еилыхны, аӡәгьы, авызов ахьыҟалаз, авариа ахьыҟалаз аӡәгьы днаҳмыжьыц, уи шәара ақыҭа аиҳабацәа итәоу ишәҳәаны, шәгәаанагара шәҳәап ҳәа соуп. Аха ацхыраара ҳҭахуп, аԥхьа инаргылан шәара шәыла ҳамчқәа еидҵаны, ҳаицхырааны акахьы икылаҳгарц азы абри ҳус арманшәалараз. Ақыҭақәа рахь афымца лашара ахәԥса рымырхырц азы ианнеиуа ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшуеит, ус еиԥш ахҭысқәа ҟамлалароуп ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Афымца лашара ахәԥса амшәара Очамчыра араион аҿы мацара акәӡам иахьыҟоу, ари аҩыза апроблема Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иқәгылоуп, иҳәеит Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Афымца лашара мҩанызго амаругақәа зегьы ажәхьеит, урҭ реиҭашьақәыргыларазы аԥара ҳара иҳамам, ауааԥсыра ишахәҭоу еиԥш инырхыз афымца ахәԥса ршәозҭгьы маҷ-маҷ иҳарҿыцлон, иҳәеит Аслан Басариа иқәгылараҿы. Ари аус аҿы ҳанеидымгыла алыҵшәа ҟалом, иахьа иҟоуп ашәарҭара Аԥсны зегьы лашарада иаанхар ҳәа азгәеиҭеит Басариа. Афымцамч иадҳәало зегьы-зегьы уи ҳара иаҳтәуп. Оно не чьё-то, оно не чужое. Если мы друг другу помогать не будем, нам не на что это делать. Физически не на что это делать. Ҳара иҳазныҟәымгозар, абас еиԥш иҟоу аԥара 50-60 миллиардк ҳамамзар, аӡәы иаҳҭап. Аӡәы иаҳҭар, зегьы ҷыгәӡа иманшәаланы еиқәдыршәоит, нас 5-6 мааҭ шәшәоит шәызегь. Ишәымшәар, автоматикала акнопка даақәыӷәӷәан ирцәеит. Уи аума иаҳҭаху? Сара уи сҭахӡам. Хәыҷык ҳааизхәыцны ҳазегь, уи шәара усгьы жәаҳәарада ишәзымдыруа ҳәа акгьы ҳҳәаӡом ара. Аха уа аус аныжәуа, хәыҷык еиҳа еилыркаауа ауаа, ари ацәаҳәа иибо, уи адагьы аенергосистема дууп, ирацәоуп. Очамчыра араион аҿы иҟоуп ақыҭақәа сынтәатәи ашықәс иалагӡаны афымца лашара ахә зымшәац, иааидкыланы араион 120 миллион мааҭ ауал ақәуп, урҭ рахьтә 115 миллион анхацәа руалоуп. Ақыҭақәа рхадацәа ирызцәырҵуан еиуеиԥшымыз азҵаарақәа, афымца мҩанызго ацәаҳәақәа рҭагылазаашьа, атрансформаторқәа русушьа уҳәа. Аслан Басариа азҵаарақәа рҭак ҟаҵо даҽазныкгьы иҳәеит, урҭ русура аиӷьтәразы ауааԥсыра аԥара ршәар шакәу. Ақыҭаҿ шықәсык иалагӡан илырхуа аԥара трансформаторк ахә артәом, ахарџьқәа рацәоуп, аҳәынҭқарра акгьы аланагалом, ауааԥсыра еилыркаароуп афымца аныҟамла аԥсҭазаара шыҟамло, иҳәеит Басариа. Араион ахада Хьрыԥс Џьапуа ақыҭақәа рнапхгаҩцәа иреиҳәеит афымца лашаразы аԥарақәа рылгараҿы ирыду аҭакԥхықәра атәы. Зегьы еилаҳкаароуп ауал ашәара шаҭаху, иҳәеит иара. Счетчик ааихәар иҭахызар, аӡәы диазҵаауам, Аҟәа унакылсит, иааухәоит асчетчик, аҿаҩҳәа наганы илықәыргылеит. Проблема ыҟоума? Проблема ыҟаӡам. Асвет зымшәаз роуп зыҩнқәа зегь былуа. Ама, предохранитель аазымхо, 300-500 мааҭ иаԥсоу апожар ҟалар, абри нас иааиарцәа ҳәа иҟазымҵо, абарҭқәа зегьы-зегь ҳа ҳакылаԥшнами? Уара, ақалақь аҿы иаҳҳәап, иахьа инхоит 4700 абонентцәа. Отаԥ ақыҭа инхоит 46 ҭӡы. Нас 140 ҭӡы рҿы аусура иаҳа имариами, 40 ҭӡы зынӡакс имариами? Уи есыҽнытәи аусура аҭахуп, есыҽнытәи. Афымца лашара еиҳа ахархәара анаиоуа аӡын аамҭазоуп, уигьы харам. Иара ишахәҭоу еиԥш ауааԥсыра рхы иадырхәо иҟалартә, иахьа имҩаԥгатәу аусурақәа маҷым. Убри азы ауааԥсыра инырхуа алашара ахәԥса ашәара ҭакԥхықәрала иазнеир, афымца ахаҭабзиарагьы ҳаракхоит, ауааԥсырагьы уи рыгхом. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.